natukene varem ja sõitsime siin operaator. Vaatame selle olukorda. Ja sellest olukorrast isegi Jeri Omenko siin teeb lihtsalt itsitab ja naerab, et kuidas see nüüd võimalik oli. Üheksas värav ukrainlasele ja ulme väravaid on see mees tänavuse looajal löönud, aga ega ta ise ka vist ei usu, võtab Ukraina lippu ja tähistab, aga nüüd tahaks küll kordust näha, mida tegi Ivan Spaturits Legini väravas.